Students atum kachepatu a-talent kachepaklang longji aphan avarsai thoponsi ingdeng 78 India Independence Day amen pen Smart Foundation Academy Manja along ason ason competition kepadopon. Kedamtang Paipai niphai 14 arni Manja Market Colony along kedo Smart Foundation Academy School along ingdeng 78 Independence Day arni amen pen students atum aphan ason ason kachepate ajame kepadopon. Bangso school along headmistress Rebecca Guite Dimangel pen kethanpon ke ingdeng 78 Independence Day ketalonpon amen pensi bangso school along students atum aphan drawing, arts, painting and extempore speech, essay writing and singing competition padoponlo. Jana Gana Mana Adhinayaka Jaya He Bharat Bhagya Vidhata, Punjab Sindh Gujarat Maratha Dravida Utral Banga. Jana Gana Mana Adhinayaka Jaya He Bharat Bhagya Vidhata, Punjab Sindh Gujarat Maratha. Lapen alangli ahin pen kethanponthu lake students atum akethek kachepatujoi ason kachepaklangpon longji avarsai kethopon kelangji aphan lapen ansose aning kerungdun pen kecharli anatthu kepaphrangdun thekji aphan akemang pensi bangso competition padoponlo. Lasonsi apor apor pen lapuson competition padoponthubomji puta headmistress Rebecca Guite Dimangel ahin pen thanponthu. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.